ခန်းကြီး1အငယ်1မှ9အစဦး၌ဘုရားသခင်သည်ကောင်းကင်နှင့်မြေကြီးကိုဖန်ဆင်းတော်မူ၏မြေကြီးသည်အစင်းတရံမရှိလွတ်လပ်လဟာဖြစ်၏နည်းနည်းရာရက်ကိုမှောင်မိုက်ဖုံးလွှမ်း၍ဘုရားသခင်၏ဝိညာဉ်တော်သည်ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်မှလှုပ်ရှားတော်မူ၏ဘုရားသခင်ကလည်းအလင်းဖြစ်စေဟုအမိန့်တော်ရှိ၍အလင်းဖြစ်လေ၏ထိုအလင်းကောင်းသည်ကိုဘုရားသခင်မြင်၍အလင်းနှင့်မှောင်မိုက်ကိုပိုင်းခြားခွဲထားတော်မူ၏အလင်းကိုနေ့ဟုသောအမည်ဖြင့်၎င်းမှောင်မိုက်ကိုညဟုသောအမည်ဖြင့်၎င်းခေါ်ဝေါ်သမုတ်တော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်ပထမနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏အငယ်6မှ8တပံဘုရားသခင်ကရေအလယ်၌မိုးမျက်နှာကျက်ဖြစ်စေရေနှင့်ရေချင်းခြားနားစေဟုအမိန့်တော်ရှိသည်ဖြင့်မိုးမျက်နှာကျက်ကိုဘုရားသခင်ဖန်ဆင်းတော်မူ၍မိုးမျက်နှာကျက်အောက်၌ရှိသောရေနှင့်မိုးမျက်နှာကျက်အပေါ်၌ရှိသောရေကိုပိုင်းခြားတော်မူသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏မိုးမျက်နှာကျက်ကိုလည်းမိုးကောင်းကင်ဟုသောအမည်ဖြင့်ဘုရားသခင်ခေါ်ဝေါ်သမုတ်တော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်ဒုတိယနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏အငယ်9မှ15တပံဘုရားသခင်ကမိုးကောင်းကင်အောက်၌ရှိသောရေစုဝေးစေကုန်းပေါ်စေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏ကုန်းကိုမြေဟုသောအမည်ဖြင့်၎င်းရေစုဝေးရာကိုပင်လယ်ဟုသောအမည်ဖြင့်၎င်းဘုရားသခင်ခေါ်ဝေါ်သမုတ်တော်မူ၍ထိုအမှုအရာကောင်းသည်ကိုဘုရားသခင်မြင်တော်မူ၏တပံဘုရားသခင်ကမြေသည်မြက်ပင်ကို၎င်းစပါးတီးကိုဖြစ်စေသောစပါးပင်ကို၎င်းမြေပေါ်မှမျိုးစေ့ပါလျက်တစ်တီးမျိုးကိုဖြစ်စေသောတစ်ပင်ကို၎င်းပေါက်စေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏မြေသည်မြက်ပင်ကို၎င်းစပါးတီးမျိုးကိုဖြစ်စေသောစပါးပင်ကို၎င်းမိမိ၌မျိုးစေ့ပါလျက်တစ်တီးမျိုးကိုဖြစ်စေသောတစ်ပင်ကို၎င်းပေါက်စေ၏ထိုအမှုအရာကောင်းသည်ကိုဘုရားသခင်မြင်တော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်တတိယနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏တပံဘုရားသခင်ကနေ့နေ့ညင့်ကိုပိုင်းခြားစေခြင်းဟာမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌အလင်းအိမ်တည်စေနမိတ်လက္ခဏာချင်းချက်သောအချိန်နေ့ရက်အပိုင်းခြားနှစ်အပိုင်းခြားဖို့ဖြစ်စေမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌တည်၍မြေကြီးလင်းเสียအလင်းအိမ်ဖြစ်စေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏အငယ်16မှ19ထိုသို့ဘုရားသခင်သည်အလင်းအိမ်ကြီးနှလုံးတည်းဟုသောနေ့ကိုအုပ်ဆိုးရသောအကြီးတစ်လုံးညင့်ကိုအုပ်ဆိုးရသောအငယ်တစ်လုံးနှင့်တကွကြယ်များတို့ကိုဖန်ဆင်းတော်မူပြီးလျှင်မြေကြီး၌လင်းစေခြင်းက၎င်းနေ့နေ့ညင့်ကိုအုပ်ဆိုး၍အလင်းနှင့်မှောင်မိုက်ကိုပိုင်းခြားစေခြင်းက၎င်းမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌ဘုရားသခင်ထားတော်မူ၏ထိုအမှုရာကောင်းသည်ကိုဘုရားသခင်မြင်တော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်စတုထနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏အငယ်20မှ23တပံဘုရားသခင်ကအသက်ရှင်၍လှုပ်ရှားတတ်သောတိရစ္ဆာန်တို့ကိုရည်သည်များပြားစွာမွေးဖွားစေငှက်တို့လည်းမြေပေါ်မိုးကောင်းကင်မျက်နှာချက်ပြင်ဝယ်ပြန်စေဟုအမိန့်တော်ရှိ၏ထိုတို့လျှင်ရည်သည်တိရစ္ဆာန်အမျိုးအလိုက်များပြားစွာမွေးဖွား၍ငါးကြီးအစရှိသောအသက်ရှင်၍လှုပ်ရှားတတ်သောတိရစ္ဆာန်အပေါင်းတို့ကို၎င်းပြန်တတ်သောငှက်မျိုးအပေါင်းတို့ကို၎င်းဘုရားသခင်ဖန်ဆင်း၍ထိုအမှုရာကောင်းသည်ကိုမြင်တော်မူ၏ဘုရားသခင်ကလည်းများပြားစွာမွေးဖွားကြလော့ပင်လေရေများကိုပြည့်စေကြလော့ငှက်တို့လည်းမြေပေါ်၌များပြားစေတည်းဟုထိုတိရစ္ဆာန်တို့ကိုကောင်းကြီးပေးတော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်ပဥ္စမနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏အငယ်24မှ28
တပံဖျားသခင်ကမြည်သည်အသက်ရှင်သောတရဝမျိုးဒီဟုသောသားရင်တို့ကို၎င်းတွားတတ်သောတိရစ္ဆာန်တို့ကို၎င်းသားရဲမျိုးတို့ကို၎င်းမွေးဖွားစေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏ထိုသို့ဘုရားသခင်သည်သားရဲမျိုးသားရင်မျိုးမြေပေါ်မှတွားတတ်သောတိရစ္ဆာန်မျိုးအပေါင်းတို့ကိုဖန်ဆင်း၍ထိုအမှုရာကောင်းသည်ကိုမြင်တော်မူ၏တဖန်ဘုရားသခင်ကငါတို့ပုံတရံနှင့်တညီတတရံသည်လူကိုဖန်ဆင်းကြစို့သူသည်ပင်လေငါတို့ကို၎င်းမိုးကောင်းကင်ငှက်တို့ကို၎င်းသားရင်တို့ကို၎င်းမြေပြင်လုံးနှင့်တကွမြေပေါ်မှတွားတတ်သောတိရစ္ဆာန်အပေါင်းတို့ကို၎င်းအုပ်ဆိုးစေဟုအမိန့်တော်ရှိ၏ထိုသို့ဘုရားသခင်သည်မိမိပုံတရံနှင့်အညီလူကိုဖန်ဆင်းတော်မူ၏ဘုရားသခင်၏ပုံတရံတော်နှင့်အညီလူယောက်ျားလူမိန်းမကိုဖန်ဆင်းပြီးလျှင်အချင်းတို့များပြားစွာမွေးဖွားကြလော့မြေကြီးကိုပြည့်စေ၍နိုင်ကြလော့ပင်လေငါတို့ကို၎င်းမိုးကောင်းကင်ငှက်တို့ကို၎င်းအသက်ရှင်၍မြေပေါ်မှလှုပ်ရှားတတ်သောတိရစ္ဆာန်အပေါင်းတို့ကို၎င်းအုပ်ဆိုးကြလော့ဟုမိန့်တော်မူ၍သူတို့ကိုကောင်းချီးပေးတော်မူ၏အငယ်29မှ31ဘုရားသခင်ကလည်းကြည့်ရှုလော့မြေပြင်လုံး၌စပါးသီးကိုဖြစ်စေသောစပါးပင်အမျိုးမျိုးတို့ကို၎င်းမျိုးစေ့ကိုဖြစ်စေသောအသီးနှင့်ပြည့်စုံသောတစ်ပင်အမျိုးမျိုးတို့ကို၎င်းတင်တို့စားเสียဖို့ငါပေး၏မြေသားမိုးကောင်းကင်ငှက်အသက်ရှင်၍မြေပေါ်မှတွားတတ်သောတိရစ္ဆာန်မျိုးအပေါင်းတို့စားเสียဖို့မြက်ပင်အမျိုးမျိုးတို့ကိုငါပေးမည်ဟုမိန့်တော်မူသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏ဘုရားသခင်သည်မိမိဖန်ဆင်းသမျှသောအရာတို့ကိုကြည့်ရှုလျင်အလွန်ကောင်းသည်ကိုမြင်တော်မူ၍ညာဦးနှင့်နံနက်သည်သတ္တမနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏အခန်းကြီးနှင့်အငယ်1မှ3ထိုသောကောင်းကင်မြေကြီးနှင့်တကွခတ်သိမ်းသောတစားတို့ကိုပြည်စည်းလျက်ရှိကြ၏သတ္တမနေ့ရက်ရောက်လျင်ဘုရားသခင်သည်ဖန်ဆင်းသောအမှုကိုလက်ဆက်အပ်တော်မူခဲ့ပြီးသည်ဖြစ်၍ဖန်ဆင်းသမျှသောအမှုအရာတို့သည်ပြည်စည်းပြီးမှထိုသတ္တမနေ့၌ငြိမ်ဝတ်စွာနေတော်မူ၏ထိုသတ္တမနေ့ကိုဘုရားသခင်သည်ကောင်းချီးပေး၍တန်ရှင်းစေတော်မူ၏အကြောင်းမူကားဖန်ဆင်းပြုပြင်တော်မူသောအမှုအရာအလုံးစုံတို့သည်ပြည်စည်းသောကြောင့်ထိုနေ့ရက်၌ငြိမ်ဝတ်စွာနေတော်မူ၏အငယ်၄မှသခင်ကဘုန်းကြီးတို့တွေနားမယောင်ကြဖို့အရေးကြီးတယ်မိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျ၌ငယ်တော့ကလည်းအိမ်တည်စေနမိတ်လက္ခဏာဒီမန္တလေးမှာပဲမှတ်ပြီးနေ့ရက်အပိုင်းချာအထူးကိုဆရာဝန်တရားကိုဖြစ်စေမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျ၌တည်၍ဘာသာချမြေကြီးလင်းစရာအလင်းအိမ်ဖြစ်စေဟုငယ်သေးတော့ရှိသည့်အတိုင်းဘာသာတရားအကြောင်းလည်းကောင်းအောင်မသိသေးဘူးပေါ့နော်အငယ်7မှပြောတော့လောကမှာဖျားဆိုတာတရှိရဲ့ကြီးနှလုံးတည်ဟူသောနေ့ကိုသူပြောလို့တဲ့ဖျားဘောဓဗုဒ္ဓပြောတာမဟုတ်ဘူးအုပ်ဆိုးရသောအငယ်ကဘာမှာဖျားဆိုတာတရှိရဲ့ပဲရှိဖန်ဆင်းတော်မူသူတို့ပြောတဲ့ဖျားမှာလို့ဆိုခေါ်ဆိုတဲ့၎င်းနေ့နေ့ညင်ကိုအဲ့ဒီခေါ်ဆိုတဲ့ဖျားကိုမြင်ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘူးမှမရှိဘူးချားစေခြင်းက၎င်းအဲ့ဒီဖျားကလည်းအခါမှသူတို့ကိုတရားဟောတာလည်းမရှိဘူးထိုအမှုရာကောင်းတဲ့ကိုတဆင့်ကနေပြီးတော့ဘုရားသခင်ကပြောတယ်ဘုရားသခင်ကပြောတယ်ကဲဘုရားသခင်ကပြောတာဘယ်သူကြားတယ်လဲလို့မေးလို့ရှိရင်ဘယ်သူမှကြားတယ်လို့မရှိဘူးနော်အစစ်စစ်ပြောလာတာနောက်ဆုံးမှာဘာမှမရှိတော့ဘူးလေဟိုထိုးဒီဟိုလည်းမျိုးထိုးဒီလည်းထိုးနေနောက်ဆုံးကြတော့မရှိတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရောက်သွားတာပဲမြေကြီးလင်းစရာပြေခံလက်တဲ့ရှာမရတဲ့ရှာမရတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်ရောက်သွားတာပဲဘယ်တော့မှမဆုံးနိုင်တဲ့အစစ်အဆက်ကြီးတစ်ခုကိုပဲပြောမယ်ဘယ်သူမှသိတာမဟုတ်ဘူးနှလုံးတည်ဟူသောဘုန်းကြီးတို့တွေကိုယ်ွယ်နေကြတဲ့ဘုရားမြတ်စွာဆိုတာဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးအငယ်တလုံးနှင့်တကွ
လူသားတွေကတရားကျင့်ပြီးတော့ထူးထူးခြားခြားအသိဉာဏ်တွေရလို့မှန်ကန်တဲ့လင်းစဉ်တစ်ခုကိုချမှတ်ပြီးဒုက္ခအဆုံးသတ်ရေးကိုဟောပြောတာပိုင်းခြားစေခြင်းကလည်းကောအဲ့တော့ယုံကြည်စိတ်ချသူပြောတာလည်းမဟုတ်ကိုပြောတာလည်းမဟုတ်ထားတော်မူမြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ်ကကောင်းဒီကိုအတိအကျဟောတာရှိတယ်တော်မူ၍ညာဦးနှင့်တယံအဘိညာသစ္စကတဝပဝေတိသခင်ကကိုယ်တိုင်သိပိုင်းခြားစေခြင်းကကိုယ်တိုင်လက်တွေ့ကျင့်သုံးပြီးတော့မှအလေးအိမ်တည်စေနမိတ်လက္ခဏာချင်းချက်သောအချိန်အစင်လာ tradition ကိုဟောပြောတာမဟုတ်ဘူးဖြစ်စေစာအုပ်ထဲပါလို့ဟောတာလည်းမဟုတ်ဘူးစိတ်ကူးပြီးတော့အကြံရလို့ဟောတာလည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့အမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဟောတစင်စကားဘယ်တမန်ကပြောလို့ဆိုတာမျိုးလည်းမပါဘူးဒီထဲမှာနော်အဲ့တော့လက်တွေ့ကျင့်သုံးတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကအာမခံချက်ပေးတယ်ဒီတရားတွေဟာတဲ့ငါဟောတဲ့အတိုင်းလိုက်နာကျင့်သုံးမယ်တန်ဋိဋ္ဌိပေါ်မင်းတို့ကိုယ်တိုင်သိနိုင်တယ်လို့ဆိုဒီတဲ့ကောင်းတဲ့ခန္တီပဲမှာရှိခြင်းကလည်းကောင်းကိုယ်တိုင်လုပ်ကြည့်ရင်ကိုယ်တိုင်ရတယ်ဆိုတာခန္တီရှိတာပဲပေါ့ပိုင်းခြားစေခြင်းကလည်းကောင်းအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီသာသနာကိုနေယာနိကသာသနာလို့ခေါ်တာထိုအမှုရာကောင်းတဲ့ကိုအတန်တူတာတွေအခုခေတ်မှာတော်တော်များတယ်ဒီကလည်းသာသနာငါလည်းသာသနာသူကလည်းသာသနာရေးငါလည်းသာသနာရေးသခင်ကဒီကလည်းဖယားငါလည်းဖယားဆိုတာသူတို့ပါပဲလို့ပြောတယ်ပြောတယ်အလင်းအိမ်တည်စေဥပုသ်ဆောင်တယ်သူလည်းဥပုသ်ဆောင်တယ်ကိုယ်လည်းဥပုသ်ဆောင်နေ့ရဲ့အပိုင်းခြားဘုန်းကြီးတွေတတိထားရမှာဖြစ်စေအတန်တူပေမဲ့လို့အဆန်တူရလားဆိုတာကိုတတိထားဖို့လိုကြီးလင်းစရာအလင်းအိမ်အမှန်ကတော့တူလိမ့်မယ်သူကလည်းကမ္မထာအထုတ်တယ်ကိုယ်ကလည်းကမ္မထာအထုတ်သူကလည်းပရိစိတ်ပဲကိုယ်ကလည်းပရိစိတ်သူကလည်းဖျားကုံတော်ပွားတယ်ကိုယ်ကလည်းဖျားကုံတော်ပွားအလင်းအိမ်ကြီးနှလုံးတည်ဟူသောတေချာကြည့်ရင်သာမန်မသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာသာတရားအတူတူပဲလို့ပြောတော့အငယ်တလုံးနဲ့တကွာအမတမကွဲပြားချမ်းသာမှုတွေအခြေခံကွဲပြားချမ်းသာမှုမသိလို့ရှိရင်ရောရောင်ပြီးတော့ဘာသာတရားဆိုတာအတူတူပါပဲလို့လုပ်တဲ့ထဲမှာဟုတ်လို့ထင်ပြီးတော့သွားလုပ်ပြီးဒုက္ခတွေရောက်။မိုးကောင်းကင်မျက်နှာချက်၌ဘုရားသခင်အဲ့တော့လုံးဝမတူဘူးအနှစ်သာရပိုင်းကိုကြည့်ရလုံးဝဘုရားသခင်မြင်တော်ဆောင်တာလေးတစ်ခုကိုကြည့်နေနာနဲ့တည်စတုဆောင်တာလေးပဲတစ်ခုကြည့်ဘုန်းကြီးတို့ဟောထားတာရှိတယ်ဥပုသ်ဆောင်ခြင်းအဓိပ္ပာယ်ဆိုခြင်းဟာမိုးကောင်းကင်မျက်နှာချက်၌အဲ့ဒီဥပုသ်ဆောင်တယ်ဆိုတာကိုလက္ခဏာချင်းချက်တော့ချင်းနေ့ရဲ့အပိုင်းခြားဘုရားဘာသာတွေဥပုသ်ဆောင်တယ်ဆိုတာကိုချင်းတရားနဲ့နေထိုင်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ပြကြီးလင်းစရာအလင်းအိမ်ကိုချင်းတရားကိုကျင့်သုံးပြီးနေထိုင်ခြင်းလို့ဖြစ်လေအစာမစားရုံတက်တက်မဟုတ်ဘူးလူတွေကညနေစာထမင်းမစားတာလေးကိုဥပုသ်လို့ထင်နေတာအလင်းအိမ်ကြီးနှလုံးခိုးစားနေဘယ်လိုလုပ်နေ့ကိုအုပ်စိုးရတော့အကြီးတော်ညနေစာလေးဥပုသ်မစားတာဥပုသ်ခေါ်တာမဟုတ်ဘူးနော်ကျေများတို့ကိုကိုဆောက်တည်ထားတဲ့ကိုချင်းတရားကိုရဲ့၌လင်းစီခြင်းက၎င်းဘောင်းတောင်းလောက်ထားတာထိတ်ထန်တာဒီကနေ့ကဘာမလုပ်ဘူးဘာမလုပ်ဘူးဘာလုပ်တာကရှောင်းမယ်ဆိုတဲ့မိုးကောင်းကင်အဲ့ဒီရှောင်းခြင်းနဲ့အချက်တွေလိုက်ကြည့်တော်မူ၏စစ်ပါတိလဥပုသ်ဆောင်ထားတယ်ဆိုတော့လိုက်ကြည့်ဒီကနေ့ပြရတဲ့တခြင်းမှရှောင်းမယ်ဒီဟာဥစ္စာခိုးခြင်းမှရှောင်းမယ်မမြတ်သောမေရုံခြင်းမှရှောင်းမယ်ဆိုတဲ့ပိုင်းခြားစီခြင်းကလိုက်ကြည့်မယ်လို့ဆိုရင်ညာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအကျင့်စီနမိတ်လက္ခဏာတာမန်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကျင့်မှုခက်တယ်လေအပိုင်းခြားအဲ့ဒါလို့ယဟန္တာတွေကျင့်တဲ့အကျင့်မျိုးဒီကနေ့တရက်တာလေးတို့တွေကျင့်မရဘူးဆိုဘလောက်မမြတ်တယ်လေအမိန်တော်ရှိသည့်အတိုင်းတလုံးမလုံးနိုင်တော့မှတရက်လောက်လုံးလိုက်တယ်ဆိုတာအလုံးမမြတ်တယ်16မှ19အစာငတ်ခံရုံတက်တဲ့ဥပုသ်ဆောင်တာမဟုတ်ဘူးဒီကိုအုပ်စိုးရတော့အကြီးတလုံးအစာမစားဘူးဆိုတာအငယ်တလုံးဘုရားဘာသာတွေအစာမစားဘူးဆိုတာအငတ်ခံတာမဟုတ်ဘူးမနဲ့မှာဝအောင်စားထားတာလင်းစီခြင်းက၎င်း12နာရီဟိုဘက်မစားဘူးဆိုတာမှာတော့မအိတ်ချင်တော့ဘူးအစာအတွက်အလုံးမရှုပ်တော့ဘူးအလုံးမရှုပ်တော့ဘာလို့လဲတရားနှလုံးသွင်းနိုင်တယ်ပို့ပြီးတော့စိတ်แท้ကစိတ်ရဲ့အမြင့်ကြီးတွေကိုတန်ရှင်းအောင်လုပ်နိုင်တယ်တရားနှလုံးသွင်းခြင်းစိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးကိုတန်ရှင်းရေးလုပ်နေ့နေ့ညင်ကိုပိုင်းခြားစီခြင်းကမိုးကောင်းကင်မျက်နှာချက်၌သူလည်းဥပုသ်ဆောင်တယ်ကိုလည်းဥပုသ်ဆောင်တယ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနှစ်သာရချင်းတူရလားတိုက်ရှိ
နှစ်အပိုင်းခြား မ ဖို့ တူ ဖြစ်စေ ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အတ္တ မိုးကော မ င်းကင် တူ မျက် တာ နှာကျက်၌တည်၍မြေ အဲ့ ကြီး ဒါကြောင့် လ မို့ င်းစ လို့ ရာအလင်း သာသ အိမ် နာ ဖြစ်စေ တော် ဟု မှာဒီဗုဒ္ဓ အမိ မြ န့် တ် တော် စွာ ရှိ ရဲ့ သည့် သာ အ သ တို နာ င်း ကို ဖြ နေ စ်လေ ယနိ ၏ ကသာသနာလို့ခေါ်တယ်လောက်ရင် အငယ် လောက်တဲ့အ 16 တိုင်းဖြစ်တဲ့ 19 သာသနာ ထိုအလ အဲ့ င်း ဒါကြော အိ င့် မ် မို့ ကြီး လို့ နှ ကိုယ့် လုံး ရဲ့ တည်းဟူသောသာသနာရဲ့အနှစ် နေ့ သာ ကို ရ အု ကို ပ်စိုး သိ ရ ဖို့ သော အမှန်တမ်း အ အ ကြီး ရေး တစ် ကြီး လုံး ပေါ့ ညင့်ကို အနှု အု တ် ပ် မို့ စိုး ဆို ရ လို့ရှိ သော ရင် အငယ် အနှစ် တစ် သာ လုံး ရ နှင့်တ ကို ကွ မသိလို့ရှိ ကြ ရင် ယ် ဒီက များ နေ့ တို့ ခေတ် ကို မှာ ဖန်ဆ ဘာ င်း သာ တော်မူ တရား ပြီးလျှင် တွေရောရောင်ပြီး မြေ တော့ဟို ကြီး လူက ၌ လည်းဒါ လ ဒီ င်းစေ လူက ခြင်း လည်း က ဒါ ၎ ဆို င်း ဟုတ် နေ့ လို့ နှ ထ င့် င် ည နေ င့် ကြ ကို ကြ အုပ် ဩ စိုး၍အလင်း မ နှင့် တည် မော ဘူး င်မိုက်ကို သူတို့မှလည်း ပို ဖ င် ရာ ခြား ရှိတ စေ ယ်သူ ခြင်းက တို့မှ ၎ လည်း င်း တရားရှိတယ် မိုး သူ ကော တို့ င်း မှ ကင် လည်း မျက် တ နှာ န် ကျက် ခါရှိ ၌ တယ်ဘုန်း ဘု ကြီးရှိ ရားသ တယ် ခ နဲ့ င် ဆိုပြီး ထား တော့ တော် ဟုတ် မူ ကလား ၏ထိုအမှုရာကောင်း ဒီ သည်ကို တူ ဘု လား ရား လို့ သ ဆို ခ ရ င် င်အလွန်ကွာ မြင် ခြား တော်မူ တယ် ၍ နှစ်သာရ ည ချင်း ဦးနှင့်နံနက်သည် ဒါကြောင့်မို့လို့ စတုထနေ့ အ ရက် တန် ဖြ တူ စ်လေ ပြီး ၏ တော့ ဘုရား ဒီ သ လို ခင် အ က နှစ်သာရချင်း နေ့ မ နေ့ တူ ည တဲ့ ကို အခြေ ပို အနေ င်ခြား တွေ စေ ကို ခြင်းက အခု မိုး မှ ကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌ ပြော အ ပြ လင်း ရ အိမ် တာ တည် မဟုတ် စေ ဘူးမြတ်စွာ န ဘု မိ ရား တ်လ လက် က္ခ ထက်က ဏာ လည်းပဲဒီလိုပဲ ချိန်ချက်သောအ တို့ ချိန် လည်းတူတူပါပဲ နေ့ရက် လို့ အ ပြော ပိုင်းခြားနှင့်အပိုင်းခြားဖို့ဖြစ်စေမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌တည်၍မြေကြီးလင်းစရာအလင်းအိမ်ဖြစ်စေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏အငယ်16မှ19ထိုအလင်းအိမ်ကြီးနှလုံးတည်းဟူသောနေ့ကိုအုပ်စိုးရသောအကြီးတစ်လုံးညင့်ကိုအုပ်စိုးရသောအငယ်တစ်လုံးနှင့်တကွကြယ်များတို့ကိုဖန်ဆင်းတော်မူပြီးလျှင်မြေကြီး၌လင်းစေခြင်းက၎င်းနေ့နှင့်ညင့်ကိုအုပ်စိုး၍အလင်းနှင့်မှောင်မိုက်ကိုပိုင်းခြားစေခြင်းက၎င်းမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌ဘုရားသခင်ထားတော်မူ၏ထိုအမှုရာကောင်းသည်ကိုဘုရားသခင်မြင်တော်မူ၍ညဦးနှင့်နံနက်သည်စတုထနေ့ရက်ဖြစ်လေ၏ဘုရားသခင်ကနေ့နှင့်ညင့်ကိုပိုင်းခြားစေခြင်းဟာမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌အလင်းအိမ်တည်စေနမိတ်လက္ခဏာချိန်ချက်သောအချိန်နေ့ရက်အပိုင်းခြားနှင့်အပိုင်းခြားဖို့ဖြစ်စေမိုးကောင်းကင်မျက်နှာကျက်၌တည်၍မြေကြီးလင်းစရာအလင်းအိမ်ဖြစ်စေဟုအမိန့်တော်ရှိသည့်အတိုင်းဖြစ်လေ၏အငယ်16မှ19ထိုအလင်းအိမ်ကြီးနှလုံးတည်းဟူသောနေ့ကိုအုပ်စိုးရသောအကြီးတစ်လုံးညင့်ကိုအုပ်စိုးရသောအငယ်တစ်လုံးနှင့်တကွကြယ်များတို့ကိုဖန်ဆင်းတော်မူပြီးလျှင်မြေကြီး၌လင်းစေ Chapter 36 The Impending Conflict From the very beginning of the great controversy in heaven, it has been Satan's purpose to overthrow the law of God. It was to accomplish this that he entered upon his rebellion against the Creator, and though he was cast out of heaven, he has continued the same warfare upon the earth. To deceive men and thus lead them to transgress God's law is the object which he has steadfastly pursued. Whether this be accomplished by casting aside the law altogether, or by rejecting one of its precepts, the result will be ultimately the same. He that offends in one point manifests contempt for the whole law. His influence and example are on the side of transgression. He becomes guilty of all, James 2:10. In seeking to cast contempt upon the divine statutes, Satan has perverted the doctrines of the Bible, and errors have thus become incorporated into the faith of thousands who profess to believe the Scriptures. The last great conflict between truth and error is but the final struggle of the long-standing controversy concerning the law of God. Upon this battle we are now entering, a battle between the laws of men and the precepts of Jehovah, between the religion of the Bible and the religion of fable and tradition. The agencies which will unite against truth and righteousness in this contest are now actively at work. God's holy word, which has been handed down to us at such a cost of suffering and blood, is but little valued. The Bible is within the reach of all, but there are few who really accept it as the guide of life. Infidelity prevails to an alarming extent, not in the world merely, but in the church. Many have come to deny doctrines which are the very pillars of the Christian faith, the great facts of creation as presented by the inspired writers, the fall of man, the atonement, and the perpetuity of the law of God are practically rejected, either wholly or in part, by a large share of the professedly Christian world. Thousands who pride themselves upon their wisdom and independence regard it as an evidence of weakness to place implicit confidence in the Bible
They think it a proof of superior talent and learning to cavil at the Scriptures and to spiritualize and explain away their most important truths. Many ministers are teaching their people, and many professors and teachers are instructing their students that the law of God has been changed or abrogated, and those who regard its requirements as still valid to be literally obeyed are thought to be deserving only of ridicule or contempt. In rejecting the truth, men reject its author. In trampling upon the law of God, they deny the authority of the lawgiver. It is as easy to make an idol of false doctrines and theories as to fashion an idol of wood or stone. By misrepresenting the attributes of God, Satan leads men to conceive of him in a false character. With many, a philosophical idol is enthroned in the place of Jehovah, while the living God, as he is revealed in his Word, in Christ, and in the works of creation, is worshipped but by few. Thousands deify nature while they deny the God of nature. Though in a different form, idolatry exists in the Christian world today as verily as it existed among ancient Israel in the days of Elijah. The God of many professedly wise men, of philosophers, poets, politicians, journalists, the God of polished fashionable circles, of many colleges and universities, even of some theological institutions, is little better than Baal, the sun god of Phoenicia. No error accepted by the Christian world strikes more boldly against the authority of heaven. None is more directly opposed to the dictates of reason. None is more pernicious in its results than the modern doctrine so rapidly gaining ground that God's law is no longer binding upon men. Every nation has its laws, which command respect and obedience. No government could exist without them. And can it be conceived that the Creator of the heavens and the earth has no law to govern the beings he has made? Suppose that prominent ministers were publicly to teach that the statutes which govern their land and protect the rights of its citizens were not obligatory, that they restricted the liberties of the people, and therefore ought not to be obeyed. How long would such men be tolerated in the pulpit? But is it a graver offense to disregard the laws of states and nations than to trample upon those divine precepts which are the foundation of all government? It would be far more consistent for nations to abolish their statutes and permit the people to do as they please than for the ruler of the universe to annul his law and leave the world without a standard to condemn the guilty or justify the obedient. Would we know the result of making void the law of God? The experiment has been tried. Terrible were the scenes enacted in France when atheism became the controlling power. It was then demonstrated to the world that to throw off the restraints which God has imposed is to accept the rule of the cruelest of tyrants. When the standard of righteousness is set aside, the way is open for the prince of evil to establish his power in the earth. Wherever the divine precepts are rejected, sin ceases to appear sinful or righteousness desirable. Those who refuse to submit to the government of God are wholly unfitted to govern themselves. Through their pernicious teachings, the spirit of insubordination is implanted in the hearts of children and youth, who are naturally impatient of control, and a lawless, licentious state of society results. While scoffing at the credulity of those who obey the requirements of God, the multitudes eagerly accept the delusions of Satan. They give the rein to lust and practice the sins which have called down judgment upon the heathen. Those who teach the people to regard lightly the commandments of God sow disobedience to reap disobedience. Let the restraint imposed by the divine law be wholly cast aside, and human laws would soon be disregarded. Because God forbids dishonest practices, coveting, lying, and defrauding, men are ready to trample upon his statutes as a hindrance to their worldly prosperity. But the results of banishing these precepts would be such that they do not anticipate. If the law were not binding, why should any fear to transgress? Property would no longer be safe. Men would obtain their neighbors' possessions by violence, and the strongest would become richest. Life itself would not be respected. The marriage vow would no longer stand as a sacred bulwark to protect the family. He who had the power would, if he desired, take his neighbor's wife by violence. The fifth commandment would be set aside with the fourth. Children would not shrink from taking the life of their parents, if by so doing they could obtain the desire of their corrupt hearts.
the civilized world would become a horde of robbers and assassins, and peace, rest, and happiness would be banished from the earth. Already the doctrine that men are released from obedience to God's requirements has weakened the force of moral obligation and opened the floodgates of iniquity upon the world. Lawlessness, dissipation, and corruption are sweeping in upon us like an overwhelming tide. In the family, Satan is at work. His banner waves even in professedly Christian households. There is envy, evil surmising, hypocrisy, estrangement, emulation, strife, betrayal of sacred trusts, indulgence of lust. The whole system of religious principles and doctrines, which should form the foundation and framework of social life, seems to be a tottering mass ready to fall to ruin. The vilest of criminals, when thrown into prison for their offenses, are often made the recipients of gifts and attentions as if they had attained an enviable distinction. Great publicity is given to their character and crimes. The press publishes the revolting details of vice, thus initiating others into the practice of fraud, robbery, and murder. And Satan exults in the success of his hellish schemes. The infatuation of vice, the wanton taking of life, the terrible increase of intemperance and iniquity of every order and degree, should arouse all who fear God to inquire what can be done to stay the tide of evil. Courts of justice are corrupt. Rulers are actuated by desire for gain and love of sensual pleasure. Intemperance has beclouded the faculties of many, so that Satan has almost complete control of them. Jurists are perverted, bribed, deluded. Drunkenness and revelry, passion, envy, dishonesty of every sort are represented among those who administer the laws. Justice standeth afar off, for truth is fallen in the street, and equity cannot enter. Isaiah 59:14. The iniquity and spiritual darkness that prevailed under the supremacy of Rome were the inevitable result of her suppression of the Scriptures. But where is to be found the cause of the widespread infidelity, the rejection of the law of God, and the consequent corruption under the full blaze of gospel light in an age of religious freedom? Now that Satan can no longer keep the world under his control by withholding the Scriptures, he resorts to other means to accomplish the same object. To destroy faith in the Bible serves his purpose as well as to destroy the Bible itself. By introducing the belief that God's law is not binding, he is effectually leading men to transgress as if they were wholly ignorant of its precepts, and now, as in former ages, he has worked through the Church to further his designs. The religious organizations of the day have refused to listen to unpopular truths plainly brought to view in the Scriptures, and in combating them they have adopted interpretations and taken positions which have sown broadcast the seeds of skepticism. Clinging to the papal error of natural immortality and man's consciousness in death, they have rejected the only defense against the delusions of spiritualism. The doctrine of eternal torment has led many to disbelieve the Bible, and as the claims of the fourth commandment are urged upon the people, it is found that the observance of the seventh-day Sabbath is enjoined, and as the only way to free themselves from a duty which they are unwilling to perform, many popular teachers declare that the law of God is no longer binding. Thus they cast away the law and the Sabbath together. As the work of Sabbath reform extends, this rejection of the divine law to avoid the claims of the fourth commandment will become well nigh universal. The teachings of religious leaders have opened the door to infidelity, to spiritualism, and to contempt for God's holy law, and upon these leaders rests a fearful responsibility for the iniquity that exists in the Christian world. Yet this very class put forth the claim that the fast-spreading corruption is largely attributable to the desecration of the so-called Christian Sabbath, and that the enforcement of Sunday observance would greatly improve the morals of society. This claim is especially urged in America, where the doctrine of the true Sabbath has been most widely preached. Here the temperance work, one of the most prominent and important of moral reforms, is often combined with the Sunday movement, and the advocates of the latter represent themselves as laboring to promote the highest interest of society, and those who refuse to unite with them are denounced as the enemies of temperance and reform. But the fact that a movement to establish error is connected with a work which is in itself good is not an argument in favor of the error.
We may disguise poison by mingling it with wholesome food, but we do not change its nature. On the contrary, it is rendered more dangerous, as it is more likely to be taken unawares. It is one of Satan's devices to combine with falsehood just enough truth to give it plausibility. The leaders of the Sunday movement may advocate reforms which the people need, principles which are in harmony with the Bible. Yet while there is with these a requirement which is contrary to God's law, his servants cannot unite with them. Nothing can justify them in setting aside the commandments of God for the precepts of men. Through the two great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy with Rome. The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power, and under the influence of this threefold union, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. As spiritualism more closely imitates the nominal Christianity of the day, it has greater power to deceive and ensnare. Satan himself is converted after the modern order of things. He will appear in the character of an angel of light. Through the agency of spiritualism, miracles will be wrought, the sick will be healed, and many undeniable wonders will be performed. And as the spirits will profess faith in the Bible and manifest respect for the institutions of the Church, their work will be accepted as a manifestation of divine power. The line of distinction between professed Christians and the ungodly is now hardly distinguishable. Church members love what the world loves and are ready to join with them, and Satan determines to unite them in one body, and thus strengthen his cause by sweeping all into the ranks of spiritualism. Papists who boast of miracles as a certain sign of the true Church will be readily deceived by this wonder-working power, and Protestants, having cast away the shield of truth, will also be deluded. Papists, Protestants, and worldlings will alike accept the forms of godliness without the power, and they will see in this union a grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Through spiritualism, Satan appears as a benefactor of the race, healing the diseases of the people, and professing to present a new and more exalted system of religious faith. But at the same time he works as a destroyer. His temptations are leading multitudes to ruin. Intemperance dethrones reason, sensual indulgence, strife, and bloodshed follow. Satan delights in war, for it excites the worst passions of the soul, and then sweeps into eternity its victims, steeped in vice and blood. It is his object to incite the nations to war against one another, for he can thus divert the minds of the people from the work of preparation to stand in the day of God. Satan works through the elements also to garner his harvest of unprepared souls. He has studied the secrets of the laboratories of nature, and he uses all his power to control the elements as far as God allows. When he was suffered to afflict Job, how quickly flocks and herds, servants, houses, children, were swept away, one trouble succeeding another, as in a moment. It is God that shields his creatures and hedges them in from the power of the destroyer. But the Christian world have shown contempt for the law of Jehovah, and the Lord will do just what he has declared that he would. He will withdraw his blessings from the earth, and remove his protecting care from those who are rebelling against his law, and teaching and forcing others to do the same. Satan has control of all whom God does not especially guard. He will favor and prosper some in order to further his own designs, and he will bring trouble upon others, and lead men to believe that it is God who is afflicting them. While appearing to the children of men as a great physician who can heal all their maladies, he will bring disease and disaster until populous cities are reduced to ruin and desolation. Even now he is at work, in accidents and calamities by sea and by land, in great conflagrations, in fierce tornadoes and terrific hailstorms, in tempests, floods, cyclones, tidal waves, and earthquakes. In every place and in 1,000 forms, Satan is exercising his power. He sweeps away the ripening harvest, and famine and distress follow. He imparts to the air a deadly taint,
and thousands perish by the pestilence. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Destruction will be upon both man and beast. The earth mourneth and fadeth away. The haughty people do languish. The earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Isaiah 24:4 and 5. And then the great deceiver will persuade men that those who serve God are causing these evils. The class that have provoked the displeasure of heaven will charge all their troubles upon those whose obedience to God's commandments is a perpetual reproof to transgressors. It will be declared that men are offending God by the violation of the Sunday Sabbath, that this sin has brought calamities which will not cease until Sunday observance shall be strictly enforced, and that those who present the claims of the fourth commandment, thus destroying reverence for Sunday, are troublers of the people, preventing their restoration to divine favor and temporal prosperity. Thus the accusation urged of old against the servant of God will be repeated, and upon grounds equally well established. And it came to pass, when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he that troubleth Israel? And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, in that ye have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Balaam. 1 Kings 18:17 and 18. As the wrath of the people shall be excited by false charges, they will pursue a course toward God's ambassadors very similar to that which apostate Israel pursued toward Elijah. The miracle-working power manifested through spiritualism will exert its influence against those who choose to obey God rather than men. Communications from the spirits will declare that God has sent them to convince the rejectors of Sunday of their error, affirming that the laws of the land should be obeyed as the law of God. They will lament the great wickedness in the world and second the testimony of religious teachers that the degraded state of morals is caused by the desecration of Sunday. Great will be the indignation excited against all who refuse to accept their testimony. Satan's policy in this final conflict with God's people is the same that he employed in the opening of the great controversy in heaven. He professed to be seeking to promote the stability of the divine government, while secretly bending every effort to secure its overthrow. And the very work which he was thus endeavoring to accomplish he charged upon the loyal angels. The same policy of deception has marked the history of the Roman Church. It has professed to act as the vicegerent of heaven, while seeking to exalt itself above God and to change his law. Under the rule of Rome, those who suffered death for their fidelity to the gospel were denounced as evildoers. They were declared to be in league with Satan, and every possible means was employed to cover them with reproach, to cause them to appear in the eyes of the people, and even to themselves, as the vilest of criminals. So it will be now. While Satan seeks to destroy those who honor God's law, he will cause them to be accused as lawbreakers, as men who are dishonoring God and bringing judgments upon the world. God never forces the will or the conscience, but Satan's constant resort to gain control of those whom he cannot otherwise seduce is compulsion by cruelty. Through fear or force he endeavors to rule the conscience and to secure homage to himself. To accomplish this he works through both religious and secular authorities, moving them to the enforcement of human laws in defiance of the law of God. Those who honor the Bible Sabbath will be denounced as enemies of law and order, as breaking down the moral restraints of society, causing anarchy and corruption, and calling down the judgments of God upon the earth. Their conscientious scruples will be pronounced obstinacy, stubbornness, and contempt of authority. They will be accused of disaffection toward the government. Ministers who deny the obligation of the divine law will present from the pulpit the duty of yielding obedience to the civil authorities as ordained of God. In legislative halls and courts of justice, commandment keepers will be misrepresented and condemned. A false coloring will be given to their words. The worst construction will be put upon their motives. As the Protestant churches reject the clear scriptural arguments in defense of God's law, they will long to silence those whose faith they cannot overthrow by the Bible. Though they blind their own eyes to the fact,
They are now adopting a course which will lead to the persecution of those who conscientiously refuse to do what the rest of the Christian world are doing and acknowledge the claims of the papal Sabbath. The dignitaries of church and state will unite to bribe, persuade, or compel all classes to honor the Sunday. The lack of divine authority will be supplied by oppressive enactments. Political corruption is destroying love of justice and regard for truth, and even in free America, rulers and legislators, in order to secure public favor, will yield to the popular demand for a law enforcing Sunday observance. Liberty of conscience, which has cost so great a sacrifice, will no longer be respected. In the soon coming conflict we shall see exemplified the prophet's words, "The dragon was wroth with the woman, and went to make war with the remnant of her